Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár dustó ókkol, añár murubbi ókkol, añár sóço sóço bái boináin ókkol, aijja añí onorár muúntu ekkán ehem kaháni loiyóre házir óiyi. Onoráttu cúndor lailé share goríba, comment goríba, like goríba, ar añár channel ore subscribe goríba. Añí óilde onorár bái Amir Hakim. Hotá no baraiyóre añí asól góthona onoráre hoibolla sai. Ek zobanar mazé ek moloi sáb ekkán zagar mazé sóori goittó. Sóorir thaim fúrai giyé goi, moloi sábottún nizor otónot mazé firi zaa forer. Nizor otónot firi zaite moloi sábottún samme hál fore, sammanot goríyore nizor otónot foóñsa fore. Firi zadde thaimor mazé zór, tufan, zór boiyar bicí aiyér. Tó moloi sáb sammanot uçí biccót mazir uzu guáñraiyóre saiyóre mazire hoódde, "Óra, tor zibonor mazé tui fonná tonná no foros néki? Tor saáta guáñror dhoilká." Mazíye kessú no hoó. Essát báfiyóre mazíye hoódde, "Molana sáb, añár zibonor mazé añí fonná tonná no fori." Tóile tó hoódde, "Óra, tor zibonor oddók zibon tui borbad di féllos." Tohón ar mazíye kessú no hoó, mazí cupcap. Tó zaite zaite hoddúr giyé, zór boiyar bicí aiyér. Eén ekkán musibot aái giyé goi, dekédde samman dhufi zaibou goi, e obosta foijjonto foóñser. Tohón mazíye Molana sábottú fusár gorédde, "Ó Molana sáb, zór boiyar tó bicí aiyér, eén óit fare samman dhufi zaibou goi, tuñí asuri tasuri zano né?" Tohón moloi sábe zuab dedde, "Yá mazí sáb, añí tó asuri no zani." Tohón mazíye hoódde, "Tóile tó hoódde tuáñr zindigi tuñí ekbare borbad di félo." Tohón Molana sábor honó zuab nái. Molana sáb cupcap. Toi mazíye honó mote hosto bisto gorí e zór tuánottú basai ítarar monzile mosjid foijjonto foóñsaiye, ítarar otónot foóñsaiye. Foóñsonor baade zehón Molana sáb bekkún fasindar ókkol zeéñtte uçíyore zargói, tohón mazíye hoódde, "Yá Hozorot Molana sáb, onora ekkán añáttun hotá hoibolla mone hoór." Tó tohón Molana sábe hoódde, "Yá, hoit faribi, honó osubida nái. Tuñí hoit fariba. Tuñí aziya añáráre bicí duk gorí e zór tufanottún añáráre basaiyóre tuñí añárar otónot foijjonto añáráre foóñsaiyó. Tuñí añárálla bicí mehénnot goijjó." Toi étonor mazé mazíye hoódde, "Yá Molana sáb, mazí honódino moloi ói no faribó, moloi honódino mazí ói no faribó. E duniyair mazé Allaye haré hon hamolla banaiyé, yián kiyá no zane. Tái bóli tuñí eén hoi no faribá, uggwá manúicoré guáñr. Allaye e duniyair mazé añáráre fatáiye dé, fottí uggwá insán ze honó ekkán ham loiyóre Allaye añáráre duniyair mazé foóñsaiye. Ek ek zonor ek ekkán ham." Tó tohón Molana sábe mazíre añza mari dóriyoré hañdi nizor cóoror mazé íbar namoré agagura elan gorí diyé. Te hétolla hoilé báiyain, aijja añára fonná foijjí, fonná no forí, honikkáre añára cóñço mon diyóre no saiyúm, aijja íbaye fonná no foré, íbare añára hóraf suge no saiyúm. Sób somoi añára íbare kissú ekkán cíkaibálla saiyúm. Añára monottún íbare hínsar sáte no saiyúm. Aijja íba fonná no foré bili, íba elóm no cíke bili, íbar bútore honó kissú nái de yían añára sinta gorí no farim. Allaye sailé íbar bútore bout kissú dit fare. Hétolla báiyain, añára aijja ziyót así yían, ek bái ar ek bái mili tákiyum, ek bái ar ek bái añára hínsa no goríyum. Aijja elóm no foré bili, aijja añí ekkána gorí elóm foijjí bili, añí bekkín no, bekkínor kabiliyot añí no. Elóm no foré de íbayó Allah duniyair mazé íbaró, íbar hamolla íbare Allaye fathaiye de. Te hétolla nizor atrafor manúicolla bála tákiba, nizor fuainnoré talim cíkaiba, nizor fuainnoré cíkka diba. Sób somoi nizor maa bafor dike kéyal rakiba. Ar bekkúnor kéyal ze raké, ar zar kéyal kiyó no raké, íba óilde añárar Allah. Allar hañsé añára sób somoi dua goríyum, Allattú añára sób somoi saiyum, Allah zeén añáráre sób somoi íbar rahámotor sáyar uore sáya diyóre añáráre añárar monzile moksus foijjonto añáráre foóñsai. Añí óilde onorar bái Amir Hakim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.